bi kalambulu o be qabla ka ni bada qabla ni bada a mɛnna an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ a kuma mɛnna wajulukɛlaw da kosɛbɛ anw yɛrɛ kulo mɛnna la kosɛbɛ mɛ mɔgɔ min be qabla ni bada dɔn anw ka dugu la an ka jamanaw kan an ka communauté ni ɲɔgɔn cɛ a man ca qabla ni bada arabukan de don qabla kɔrɔ de ko avant bada kɔrɔ de ko après qabla salam kuma dɔ de tigɛlen don ko qabla salam yani ka salamu bila ba'da salam salamu bilalen kɔfɛ kuma yɛrɛ bɛɛ ye nin de ye qabla salam yani salamu kabla ba'da salam salamu bilalen kɔfɛ qabla kɔrɔ ye nin de ye bada kɔrɔ ye nin de ye o tuma na a bɛ tigɛ kuma dɔ la qabla salam ba'da salam o de bɛ tigɛ ka fɔ ko qabla ani bada qabla kɔrɔ ni fili dɔ y'i sɔrɔ seli kɔnɔ i b'a dilan cogo di bada fɛnɛ y'o de ye kuma dɔ la ni fili dɔ y'i sɔrɔ seli kɔnɔ o tuma na ni yani ka salamu bila i bɛ ten da duguma siɲɛ fila a bɛ fɔ de ma ko qabla salam fili dɔ bɛ yen n'o y'i sɔrɔ seli kɔnɔ i kelen kɔfɛ ka salamu bila de i bɛ ten da duguma siɲɛ fila a bɛ fɔ de ma ko ba'da salam olu kɛ yɔrɔ n'o kɛ wagatiw dɔnnikɛlaw fɔra ɲɔgɔn kɔ a la parce que a bɛɛ kɔni bɛnn'a kan ko qabla bɛ kɛ an karamɔgɔba naani ni a bɛɛ bɛnn'a kan ka sababuya kɛ bolodayɔrɔ b'a bɛɛ bolo ala kɛra ka kɛta yɛrɛ la sallallahu alaihi wasallam fili minnu ye kira yɛrɛ sɔrɔ seli kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam a ye dɔw dilan ni qabla ye a ye dɔw dilan ni ba'da ye nka baara daminɛra ni mun ye ani baara labanna ni mun ye o de ye dɔnnikɛlaw fɔ ɲɔgɔn ko nin na dɔɔni fiku karamɔgɔba ninnu n'o y'an ka mazhabutigi baw ye abu hanifa ka taa bila ahmad bin hanbali la ɲɛmɔgɔba ye jɔn ye o de ye abu hanifa ye abu hanifa yɛrɛ ko fili fɛn fɛn bɛ mɔgɔ sɔrɔ seli kɔnɔ i b'a bɛɛ dilan ni ba'da de ye qabla t'ale fɛ yen a bɛɛ bɛ dilan ni ba'da de ye o kɔrɔ ni fili kɛra seli nagashiraw dɔ farala seli kan i b'a bɛɛ dilan ni jumɛn ye o ye ba'da salamu de n'i ye salamu bila tuma min na i bɛ ten da duguma siɲɛ fila o kɔfɛ ka wuli ka salamu wɛrɛ bila abu hanifa kɔni y'a fɔ tan duwawu bɛ k'a ye bɛɛ lajɛlen n'i ka faamu don bolodayɔrɔ b'a fɛnɛ bolo kira ka kɛwalew la sallallahu alaihi wasallam ahmad bin hanbal ani imamu shafi'i olu taara mun kan ko fili o fili bɛ mɔgɔ sɔrɔ seli kɔnɔ i b'a bɛɛ dilan ni qabla de o kɛra jidili ye saw o kɛra nagashili ye saw a bɛɛ bɛ dilan ni qabla de yanni ka salamu bila i bɛ ten da duguma siɲɛ fila yanni ka salamu bila i bɛ ten da duguma siɲɛ fila o tuma na o kɛra i ye dɔ de fara seli kan saw i b'o dilan ten i ye dɔ bɔ seli la sa i b'o dilan ten ba'da t'olu fɛ yen olu ka faamuya la a bɛɛ ye qabla de nka qabla ko ni ba'da ko yɛrɛ karamɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ k'ale de ye a faranfa kosɛbɛ a faranfasiya kosɛbɛ ale de y'a tɛntɛn kosɛbɛ ale de y'a walanwalan kosɛbɛ o ye imamu maliki de imamu maliki ne yɛrɛ kelen kelen qabla ko ni ba'da ko ayiwa tasiraw bɛɛ la mun ye n diya qabla ko ni ba'da ko kun kan o ye malikiya ka taga sira de ka da ka malikiya la n'i ye dɔ fara seli kan de i b'a bɛɛ dilan ni ba'da ye n'i ye dɔ bɔ seli la i b'a bɛɛ dilan ni qabla ye ale y'a kɛ ten walasa ko kana na ɲagami mɔgɔw ma tɔ ninnu ta ka nɔgɔn kosɛbɛ dɛ abu hanifa kɔni qabla ko tɛ a bɛɛ ye ba'da ye shafi na amad fɛ yen nɔ ba'da ko tɛ o fana bɛɛ ye qabla ye mɛ maliki de y'a yira ni mɔgɔ tora seli la i ɲinana dɔ farala seli ka i bolo i b'o dilan ni ba'da de ba'da kɔrɔ de n'i ye salamu bila kuma min i bɛ tila k'i ten da duguma siɲɛ fila n'i y'i ten kɔrɔta ka bɔ la i bɛ salamu wɛrɛ bila a bɛ fɔ de ma arabukan na ko ba'da salam ni nagashi min ye mɔgɔ sɔrɔ seli kɔnɔ o nagashi i bɛ fɛ k'o fɛnɛ dilan yanni ka salamu bila tahiya laban i sigilen don i ye tahiya laban bɛɛ kala yanni ka salamu bila o yɔrɔ bɛɛ la i bɛ ten da duguma tuguni siɲɛ fila n'i ten da duguma siɲɛ fila n'i ten kɔrɔta o la i bɛ sɔrɔ ka salamu bila a bɛ fɔ de ma k'a fɔ ko qabla salam o tuma na an karamɔgɔ maliki ani malikiya olu y'a ɲɛfɔ cogo min o de mina ne yɛrɛ kɔni na n'o tɛ n'i y'a bɛɛ kɛ ni ba'da ye i ma fili n'i y'a bɛɛ kɛ ni qabla ye i ma fili i ye jidili yɔrɔw kɛ ni ba'da ye ka nagashili yɔrɔw kɛ ni qabla ye mɔgɔ fɛn fɛn mana baara kɛ ni nin kelen o kelen ye a bɛɛ bɛ bɛn sawaba ma parce que imamu shafi ani imamu maliki olu y'a yira qabla ni ba'da kɛli ye sunna ye wajibi tɛ mɛ abu hanifa ni ahmadu y'a kɛ wajibi ye o tuma na olu yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ o yɔrɔ la walasa ko kana na ɲagami e ma komi e ye kalanden ye ne bɛ bɔda min kɔni d'i ma dɔrɔn ni jidili fɛn fɛn y'i ka seli sɔrɔ n'i b'o dilan i bɛ ba'da de kɛ misalila sisan nɔ e ye selifana seli daminɛ selifana jɔko fɔlɔ i ye fatiya kala i kan kɔrɔtalen ka tila ka suran wɛrɛ kalan tuguni k'o da kan k'i kan kɔrɔta n'o ye o tuma e bɛ bɔ mun kala ma o y'a sɔrɔ e yɛrɛ ye jɔko fɔlɔ seli kaba mɛ i kan kɔrɔta bɛɛ lajɛlen na
e y'o bɛɛ kɛ seli fana jɔko fɔlɔ la seli fana jɔko fɔlɔ y'o seli ten ni kankɔrɔta ye fatiya fana kalan n'i bolo tuguni k'a da suran sanfɛ seli fana jɔko fɔlɔ kɛra ten mɛ i ye seli fana tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ i kan dogolen don yɔrɔ i ma fili olu la dɛ mɛ fɔlɔ min kɛra i bolo ni kelen don k'i kan kɔrɔta o la o fɔlɔ dilantɔ la i bolo ni salamu bilara komi a kɛn bɛ komi e ye dɔ de fara seli kan n'i y'i ka tahiya laban kalan i sigilen i bɛ sɔrɔ ka salamu bila salamu bilalen kɔfɛ i b'i ten da dugu ma siɲɛ fila i sigi nɔ la o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka salamu wɛrɛ bila a bɛ fɔ ko baada munna i ye baada kɛ yan parce que i ka seli fana jɔko fɔlɔ i y'o kalan ka bange i y'o kalankan bange o kalankan bangeli min kɛra o tuma na o bɛ kɛ sababu ye e bɛ baada kɛ sisan misaliya filanan walasa i ka faamu tuguni o seli fana kelen an ka misaliya ta o kan e ye seli fana jɔko fɔlɔ seli i ye fatiya dɔrɔn de kalan i m'i kan kɔrɔta dɛ i y'i kan dogo i n'a fɔ seli fana bɛ seli cogo min mɛ i ye fatiya dɔrɔn pe de kalan i ma suran kalan ka da seli fana jɔko fɔlɔ sanfɛ arakan fɔlɔ sanfɛ n'o kɛra sisan o bɛ don mun kɔnɔ seli fana jɔko fɔlɔ suran kan ka kalan ka da fatiya kan mɛ e ma suran kalan ka da kan o kalanbaliya bɛ kɛ komi e ye nagasi don seli kɔnɔ sisan komi e y'o nagasi don seli kɔnɔna na donc e ta bɛ kɛ mun ye sisan o ye kabila ye o dilancogo ni fɔlɔ dilancogo tɛ kɛ kelen ye n'i ye tahiya kalan ka ban i sigi laban i bɛ sigili min na n'i tɛ wuli tuguni i y'i ka tahiya bɛɛ kalan ka lɔmasɔli bɛɛ kalan ka ban i kana salamu bila dɛ o kɔfɛ i bɛ ten da dugu ma tuguni siɲɛ fila n'i ten da dugu ma siɲɛ fila o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka salamu wɛrɛ bila o baara kɛlen a bɛ fɔ o de ma k'a fɔ ko kabila munna i ye kabila kɛ ye parce que seli taritibu la n'o ye seli nizɔmu ye a orduru la e kun kan ka suran dɔ de kalan ka fara fatiya kan o suran kalanbaliya o kɛra sababu i n'a fɔ e ye dɔ bɔ seli la i y'o mun bɔ seli la yanni i ka salamu bila i bɛ ten da dugu ma o la a bɛ kɛ nagasi ye o tuma i b'o dilan ni kabila ye o tɛ misaliya filanan ye n b'a jigin i ye faamuyali kɛ sisan dɔɔni misaliya sabanan ye fɛn jumɛn ye mɔgɔ min bɛ safo seli la safo seli i ye jɔ fila seli kaban o jɔ fila seli la i kan k'i sigi de ka tahiya kalan camancɛ sigi n'o ye camancɛ tahiya kala ye o tuma na i sina ka wuli i ɲinana i hakili bɛ jigin kuma min na ko yan kun ye sigiyɔrɔ ye o y'a sɔrɔ i ye sanfɛla sɔrɔ kaban i kimininguru fila ye dugu bila i bolo fana ye dugu bila i jɔra kaban madama i jɔra jɔ sabanan na ka sɔrɔ camancɛ sigi e m'o kɛ i tɛ segin tuguni dɛ i bɛ kɔntine n'o jɔ de parce que o camancɛ sigi ni o ye sunna de ye o tɛ farada ye e wulili min filɛ k'i jɔ sisan jɔ seli kɔnɔ o ye wajibi ye o tuma na o ye seli farada dɔ ye déjà k'i wulila k'i jɔ kaba a tɛ bɛn tuguni k'e b'i sigi tuguni o tɛ bɛn tuguni e y'o jɔ min kɛ dɛ i bɛ kɔntine n'o de ye sisan o tuma na safo jɔ sabanan i wulila k'i jɔ o la ka sɔrɔ i ma sigi filanan nin na i bɛ safo jɔ sabanan kɛ ka safo jɔ naaninan fana kɛ yɔrɔ i ka safo seli kɔni dafara kaban parce que i jɔ naaninan kɛ mɛ camancɛ sigi ni e ma sigi o la o tuma na i sigilen sisan i ka tahiya laban na yanni i ka salamu bila i b'i ten da duguma siɲɛ fila i b'i ten da duguma siɲɛ fila munna parce que i b'a ka kabila de kɛ ne y'a f'i ye ko ni dɔ bɔra seli la i b'o dilan ni kabila de ni dɔ farala seli kan i b'o dilan ni kabila de dɔ bɔra seli la o tuma na i b'o dilan ni kabila ye dɔ farala seli kan i b'o fana dilan ni kabila ye i b'o dilan ni baada ye dɔ bɔra la kabila o tuma na yanni i ka salamu bila i sigilen i b'i ten da duguma siɲɛ fila o ye kabila dilanni ye mɛ n'o sɔrɔ i ye dɔ de fara a kan salamu bilalen kɔfɛ de i bɛ sɔrɔ k'i ten da duguma tuguni o la i bɛ baada kɛ o la walasa ko kana ɲagami hakili ma n balimakɛ n balimamuso ni dɔ bɔra i ka seli la kuma o kuma i b'a bɛɛ dilan ni kabila de yanni i ka salamu bila i b'i ten da duguma siɲɛ fila a bɛ fɔ o de ma ko kabila n'i ye dɔ fara seli ka kuma o kuma seli yɛrɛ taritibu seli nizɔmu seli organiselen don cogo min o kɛcogo la e ye dɔ de fara o kan o mana kɛ lahala fɛn o fɛn ye dɔnnikɛla dɔ y'a yira fo sunna ka sababu min y'a kɛ fila bɔ an kana n'an yɛrɛ don o la kana taga ɲagami kunkolo ma e yɛrɛ mana dɔ kɔni fara seli kɔni ka i yɛrɛ hakili kɔni na nin ye dɔ fara n ka seli ye o tuma na i b'o dilan ni fɛn jumɛn ye o de ye baada ye sisan i kelen kɔfɛ ka salamu bila o tuma na i b'i ten da dugu ma siɲɛ fila an b'a fɔ o ma k'a fɔ k'o tigilama kun ye dɔ fara seli kan o tuma na o dɔ fara seli kan min kɛra o kɛra baada y'i bolo n'o kɛra baada y'i bolo an b'a fɔ ko a tiɲɛ na i ye dɔ fara seli kan i bɛ baada kɛ misala wɛrɛ walasa kana ɲagami k'o fana dan o yɔrɔ la ye fitiri seli misala la fitiri jɔko fɔlɔ a n'a jɔ filanan an bɛɛ b'a dɔn fatiya bɛ kalan i kan bangelen suran dɔ bɛ kalan ka da fatiya kan fana o bɛɛ bɛ kɛ i kan bangelen fitiri jɔko fɔlɔ e ye fatiya kalan yɔrɔ min suran min bɛ da kan i ɲinana i kɔni ye kan bange dɛ suran min bɛ da kan i ɲinana yɔrɔ i ye dɔ bɔ seli la dɛ
o tuma i b'a to i hakili la seli bɛ ban wagati min na o bɛ dilan cogo min i b'o bila i hakili la to i ye jogo fɔlɔ kɛ ten i ɲinana suran kɔ mun bɛ da fatiya ka fitiri joko fɔlɔ fitiri joko filanan i y'o bɛɛ sibili normal la i ye fatiya kala ka suran dɔ da ka i kan kɔrɔtalen i y'i sigi camancɛ tahiya la k'o kɛ o kɔfɛ i wulila ni sabanan ye sisan o sabanan min bɛ yen ni fatiya dɔrɔn de bɛ kala la e ye suran dɔ kalan k'o da fatiya ka ye yɔrɔ i ye dɔ fara seli kan tuguni fɔlɔ la i ye dɔ bɔ a la mɛ seli laban na i ye dɔ fara seli kan walima o rakan laban ni fitiri kɔnɔ rakan laban bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ b'i kalan kɛ k'i kan dogo de mɛ i ɲinana i ye kalan kɛ i kan kɔrɔtalen rakan laban i ye kalan kɛ i kan kɔrɔtalen i y'o kalan min kɛ i kan kɔrɔtalen fitiri rakan laban na o kɔrɔ k'i ye dɔ fara seli kan sisan mun y'i sɔrɔ fɔlɔ la i ye dɔ bɔ a la seli bɛ laban waati min i ye dɔ fara a kan o tuma na jiden ni nagasi fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ sisan e bolo seli kelen kɔnɔ i b'o dilan cogo di dɔnnikɛlaw ko k'i b'o dilan ni kabila ye parce que ko kabila fanga ka bon ka tɛmɛ baada kan i b'o dilan ni kabila ye o kɔrɔ i sigilen tahiya la n'i tilara i ka tahiya la yanni i ka salamu bila i bɛ ten da duguma siɲɛ fila o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka salamu bila an bɛ kuma kuncɛ ni mun ye ni kabila de kun y'i sɔrɔ i kun kan k'i ka seli dilan ni kabila ye i ɲinana k'o dilan ni baada ye baasi t'i ka seli la baada de kun y'i sɔrɔ i kun kan k'i ka seli dilan ni baada ye mɛ i ɲinana k'a dilan ni kabila ye baasi si t'i ka seli la o tuma an balimamusow nin de ye kabila ni baada ye a ɲininkali bɛ caya kosɛbɛ an balimakɛw nin de ye kabila ni baada ye a ɲininkali bɛ caya kosɛbɛ question réponse la an bɛ to k'a sɔrɔ ka caya o tuma na ne filɛ ka kayida dɔ de d'i ma ka nizamu dɔ de d'i ma i k'i banba nin kan hali n'i ma karamɔgɔkɛ ɲininka tuguni ni jidi o jidi y'i sɔrɔ i ka seli kɔnɔ o bɛɛ dilan ni baada ye ni nagasi fɛn fɛn y'i sɔrɔ i ka seli kɔnɔ o bɛɛ dilan ni kabila ye ala ka faamuya yira ala ka faamuya d'an ma ala ka kalanbolo wɛrɛ yira an na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh